اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн дарсыбыз тафсирден, Гьашияту Савиден, 254-нчю бет, 41-нчи дарс. Бу аятлар, Аллагь буюрса, сёйлежек герти муъминлер нечик Аллагьу Таалагъа бойнун бере, не затланы тилей. О кепде бир тайпа адамлар, оьзлер динде де болуп, бири-бири булан эришмекни себеби, англай туруп, биле туруп гьар затны, не себепден бола? Шо гьакъдан, Аллагь буюрса, шолай эришдиргенлеге де не бола ахыратда? Дюньясын сайлагъанлагъа ахыратын къоюп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Бу Къуран аятлар байлавлу геле алдагъы дарсдагъы Къуран аятлагъа. Аллагьдан баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сизге айтайыммы яхшы затны, Аллагьдан къоркъгъанлагъа женнетлер болажакъ», — деп. И гьали энни англата подробно. Ким бардыр Аллагьдан къоркъгъанлар? Аллагьдан къоркъгъан деген затны маънасы нечикдир? Муна сыпатлай. Алай адамлар, оьзлер айтагъанлар: «Биз Аллагьгъа инандыкъ, Аллагьны элчисине инандыкъ». Муна биринчи зат шу айтма тарыкъ женнетге гирмек учун. Дагъы экинчилей: «فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار». Дайым Аллагьдан тилей: «Аллагьым, гюнагьларыбыздан геч, Аллагьым, къабур азапдан сакъла», — деп тилей. Сонг: «الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار». Дагъы да не адамлардыр? Сабурлукъ этегенлер. Не затгъа? Аллагьгъа таат эте, намаз къыла, ораза тута, бар гьалал буюргъан затны эте. Шогъар ялкъмай. Дагъы да не затгъа сабурлукъ эте? Нафсы сюеген шагьватлардан, гюнагьлардан сакъ болуп чыдай шогъар да. Я, сюйсем де этмеймен. «والصادقين». Дагъы да кимлер? Герти адамлар. Гьар затны этгенде гёз бола бизин, ани, адамлар гёрегенде уяла. Амма янгыз бирев де гёрмей денгизге барса, арекге чыкъса территориядан, бар гюнагьланы эте. Садикъ тюгюл о. Муна гьана, женнетге бармакъ учун садикъ болма тарыкъсан. «والقانتين». Аллагьгъа бойнунгну бермексан. «والمنفقين». Садагъалар этмексен. Садагъа болмакъ гьар адам, бусурман адамны болма тарыкъ. Чыгъарагъан садагъасы, айлар гете, йыллар гете, ала бирев бар. Бир де садагъа этмеген. Болма тарыкъ. Чыгъарып акъча береген заты болма тарыкъ. «والمستغفرين بالأسحار». Гечмекни тилейгенлер деп башда эсгерген эди гюнагьларындан. Айрыча бир дагъы эсгере. Гюндюз де тилейгенден къайры, эртен тез туруп, халкъ юхлайгъан заманда, герти муъмин адам турса тюгюл, о вакъти гёземелликге ишлейген адам, зайып адам туруп болмай. Эртенлер тез туруп да Аллагьдан гечмекни тилей. Гечелени ахырларына. Неге тюгюл эсе, кёп адам юхлай. Шо вакъти хантав. Гьали гьасили, гьар затланы арасына вавну гийирди мунда. «الصابرين والصادقين». Неге гьарисине, бары да болма тарыкъмы женнетде, шолай Аллагьны разилигин алып, лап оьр даражада болмакъ учун? Мунда айта, гьариси айрыча сыпат. Бары да бир адамда болуп алып болмай. Баш барын да этип къоюп болмай бирев. Биревде бек гючлю сабурлукъ бар. Бирев эртенлер тез туруп Аллагьдан гечмекни тилей. Биревде гючлю садагъа бар. Англата, гьариси айрыча сыйлыкъ экенин айта. О саялы арасына дагъы да, дагъы да деп эсгерди. Къайсы болса да, шо да уллу сыйлылыкъ деп англата адамгъа. Вав къошулгъан шунда للتفخيم. Шу гьариси айрыча уллу экенин англатмакъ учун. Сонг. Сонг бирдагъы гечени ахырларында деген заманда, гечени ахыры не замандыр? Бирлер айта, гечени яссы намаздан пайлагъан заманда эртен намазгъа ортасы деп айта. Ортасына оьтгенде. Бирлер айта, эртен намаздан сонг гюн чыкъгъынча деп айтагъанлар да бар. Эртен намаздан сонг гюн чыкъгъынча бек сыйлы вакъти. Шу нечик болса да, шу эки де вакътини алмаса ярамай. А эртен намаздан сонг юхламакъ вообще согъулгъан зат дагъы, айрокъда алим адамлагъа. Не деп айтды эртен намаздан сонг юхлайгъанлагъа? Айрокъда алим адамлагъа Аллагьу Таала бек ачуву чыгъа дей, эртен намаздан сонг юхласа. Аллагь бизге насип этсин шу баракатлы вакътилерде герти къуллардан болуп, Аллагьны эсгерегенлерден болмагъа. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. Аллагь шагьат болду дей. Аллагь шагьат нечик бола? Шагьат бола адам, гьа, бир затгъа тили булан тюгюлмю, гёрдюм гёзюм булан. Мунда не маънадыр? Мунда Аллагьу Таала айтагъан маъна башгъа маъна. Мунда Аллагьу Таала баян этди дей, сыйлылыгъын англатды. Шо къыйыша Аллагьу Таалагъа. Оьзю Аллагьу Таала, оьзюнден къайры гьеч зат ёкъ. Бары да аламатланы гёрсетип, لا معبود في الوجود. Аллагьдан къайры къуллукъ этме тийишли зат ёкъ экенни кёп уллу примерлер булан, уьлгюлер булан англатды. إلا هو, бир Аллагь тюгюл эсе. والملائكة وأولو العلم. Дагъы да шогъар шагьат малайиклер. Малайиклер шагьат болуп боламы? Тили булан. Бола. Олагъа къыйыша уже бу маъна, شهد деген маъна. وأولو العلم, илмуну еслери, пайхаммарлар, муъминлер, юреги булан токъташып, тили булан да шагьат болду Аллагьны бирлигине. بتدبير مصنوعاته. Аллагьу Таала бир оьзюню этеген ишлерине янгыз оьзю къура бар затны. Оьзю болдурагъангъа. بالقسط قائما. Ай, англатды. بالقسط, адиллик булан. Бар этеген ишлери Аллагьу Тааланы адиллик булан. Зулму ёкъ. Не болса да сагъа, бары да адиллик, Аллагьдан сынав деп тутуп тур юрегинге. Мени яшавум къыйын, магъа неге бола бар яманлыкъ, я неудачник деп айтма. Сен неудачниксен, сен Аллагьгъа асийсен. Аллагьу Таала этген зат бары да адиллик. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Аллагьдан оьзге гьеч зат ёкъ оьзюню ишинде, мюлкюнде оьр болгъан, Азиз. Аль-Гьаким, гьикматлы болгъан. Не зат этсе де, Аллагьу Таала барында да гьикмат бар. Бардыр Аллагьны шунда яхшылыгъы, юрегинг даим тут. Не болса да, бардыр муну яхшылыгъы. Шолай болсанг, إن الدين عند الله الإسلام. Аллагьны янындадыр Аллагь рази болагъан дин, шу ислам дин деп айтагъан зат, къабул болагъан дин. الشرع المبعوث به الرسل. Бары да пайхаммарлар гелген шариат ислам дин. المبني, тигилген, бары да пайхаммарлар чакъыргъан бир Аллагьгъа къуллукъ этмеге. Алдынгъы пайхаммарлар. Шариатдагъы правилалар башгъа болса да, барысы да бир Аллагьгъа къуллукъ этме чакъыргъан. Гьали бу аятлар شهد اللهдан башлап, шу إن الدين عند الله الإسلامгъа ерли. Не себепден тюшген шу аятлар? Неге Аллагьу Таала бизге айта, шагьат Аллагь да, шогъар шагьат, малайиклер де, алимлер де деп, пайхаммарлар да, Аллагьны бирлигине деп? Себеби, Шамдагъы монахлардан, ай, алимлеринден эки адам гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына, Мадинагъа, айтма да айтгъан: «نسألك عن شيء», биз сагъа бир затны гьакъында сорайбыз. «إن أخبرتنا به», эгер шону айтсанг, инанабыз дей. Сени герти де этебиз дей. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «سلا», сорагъыз. له, олар экиси де айтгъан: «أخبرنا», бизге хабар бер, «عن أعظم شهادة في القرآن», Къуранда лап да уллу шагьадатны. Аллагьны бирлигине, сени дининг гертилигине. فنزلت, муна шу Къуран аят тюшюрген. «فآمنا به», биз Аллагьгъа инандыкъ деген аятны. «ولكونها أعظم كانت وقت نزولها», حول البيت 360 صنما». Шу аят тюшген заманда, биз Аллагьгъа инандыкъ деген аят тюшген заманда, 360 ханч болгъан Каъбаны янында. فحين نزلت, шу Къуран аят тюшген заманда, дей, تساقطت تلك الأصنام, шу ханчлар тах, тах, тах деп бара тюше болгъан. Аламат болгъан бир уллу. وورد في فضلها, шу аятланы охумакъны сыйлылыгъыны гьакъындан гелген, къыямат гюн гележек, ким шу аятланы гёнгюнден билсе, Аллагьу Таала айтажакъ: «إن لعبدي هذا عندي عهدا». Шу мени къулумну мени янымда дыгъары бар, шуну сёзю бар. Не затгъа? Мен шо дыгъарны тутаман шогъар, муъминге, деген. Гийиригиз женнетге шу муъминни деп айтажакъ. Кёп аз зат гёресиз. Шо адам женнетге гирежек, оьзюгер азап болмагъан кюйде. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. Шуну юрютеген адамгъа. Бу аятны сыйлылыкъларындан гьар тынглагъан адам уьйренип къоюгъуз, билген адам. Аз зат. Али Имран деген суратда 18-нчи аят болуп токътай шу. Муну сыйлылыкъларындан عرق الشرك من القلب, юрекден Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ деген затны тайдыра. Ону маънасы недир? Аллагьгъа юрегинг таза тутма насип эте. Шу тюгюлмю биз айтагъан бар затда? Аллагь учунлукъну гелтире юрегинге. Ширк, Аллагьны булан бир дагъы Аллагь бар деп айтмакъ, о тюгюл янгыз. Ширк, Аллагьгъа гёземеллик тутмакъ да ширк. Шу бар затны тайдыра. Шуну кёп охуй турсанг. وتنفع من الوسواس. Намазда не тюрлю ой геле дегенлер бола. Не этме тарыкъ? Айтасан, муна шуну оху кёп дейсен, бир аят кёп оху. Шо саялы Аллагьны таныгъан къуллары намазларыны артында, агъайыбыз айтгъан кюйде бу, охуй деп айта, гьар намазны артында. Гьар намазны артында охуй. شهد الله أنه لا إله إلا هو. Бир вагьабилер айта бола чы, намазны артында охума ярамай бир зат деп. Муна гьана. Аллагьны таныгъанлар Гьашияту Сави деген китапда англата тура. شهد الله أنه لا إله إلا هو الحي القيوم-ну охума тарыкъ экенни. ثم اعلم, сонг бил, أن معنى الشهادة إقرار باللسان деп, баягъы мен англатгъан затны гьакъындан гьали айта тура. Мунда Аллагьу Таала баян этди оьзюню бирлигин, малайиклер де мюкюр болду дей. Неге малайиклеге мюкюр болду деп айтмакълыгъыны себеби, малайиклер мюкюр болмай, дагъы кюйде болуп болмай. Неге? Олар ихтияры ёкъ, Аллагьгъа аси болуп болмай малайиклер. О саялы мюкюр болду къоя. وأولو العلم деп айта, алимлени гьакъындан, алимлени ай къошду малайиклер булан бирче. Аллагьны аты булан бирче, мени булан бирче свидетельлер деп, илмуну есилерин Аллагь гётерди шунчагъа да. Малайиклени уровенине, оьзюню къырыйына салды. Амма адам, инсанлар, мунда айтмакълыгъы, وأولو العلم بالاعتقاد, илмуну есилери юрек булан токъташды, тил булан да мюкюр болду деп айтмакълыгъы, неге тюгюл эсе, бусурман инсанланы арасында мюкюр болмайгъанлар да бар саялы. Тили булан. لا إله إلا هو. Аллагьу Тааладан бары да этген ишлери адиллик булан бола деп шагьатлыкъ неге эте? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала яратгъан бары да халкъны. Аллагьу Тааланы ихтияры бар. Сюйсе, бары да оьзюгер къуллукъ этип тургъан адамланы жагьаннамгъа гийирип къоймагъа да. Огъар бирев де бир зат да айтып болмай. Гьали дюньяда даже адамлар бола. Акъча къазанып, не сюйсем этемен дейгенлер бола. Мен къазангъанман деп. Гьатта оьзю къазанмагъан, Аллагь берип, къурашдырып болгъан. Инсан айта шолай, мен не этсем ихтиярым бар деп, меники деп. Аллагьу Тааланы ихтияры болмай боламы? Оьзю яратгъан чы. О саялы Аллагьдан гелген зат бары да адиллик. Нече де магъа яшав несправедливо деп бола биревлер. Аллагь сакъласын. Муна кёп тарыкъсыз сёзлер булан кёп уллу терен гюнагьгъа гирип алып бола. Но болса да Аллагьу Таала этмей шо затны. Неге? Шо бизин нафсибиз адам да къабул этмей. Аллагьу Таала бирев, яхшылыкъ этип турагъан адамгъа шогъар урмагъа тюгюлмю? Аллагьу Таала аты адиллик булан. Ихтияры барлыгъы бар, Но этмей Аллагьу Таала шу затны. Ал-Азиз деген маънасы, оьзюню мюлкюнде Аллагь оьр болду деген затны маънасы, Аллагьгъа ошайгъан, оьзюню мюлкюнде уллу болгъан бирев де ёкъ. Бир гьаким де оьзюню мюлкюнде Аллагь йимик гючлю болуп болмай. Болма да болмагъан. Гьаким деген затны маънасы, оьзюню ишлеринде Аллагь гьикматлы, маъналы, бар заты терен маъналар булан. Гьар затны, гьикмат деп айтагъан зат, гьар затны оьзюню ерли ерине сала. Вакътисинде, полкасына, заманына сала. «Инна ддина индаллагьил ислам», – деди. Аллагьны янында ислам дин шодур, тангалынгъан дин, къабул этилеген дин. Неге тюшген о аят? Жугьутлар айта болгъан, бизин сыйлы дин ёкъ деп. Христианлар айта болгъан, бизин динден сыйлы дин ёкъ деп. Аллагь англатгъан биргине бир дин, гьали къабул болагъан ислам дин. Христиан дин къабул бола болгъан Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артындан тюшген вакъти. Но гьали оланы дини къалмады динден сав ери. Гелейик бирдагъы аятгъа, 20-нчы аятгъа, 19-нчу аятгъа. «Ва махталафаллазина утул китаба илла мин баъди ма жаагьумул илму багъян байнагьум, ва ман якфур би аятиллагь, фа инналлагьа сариъул гьисаб». Гьали биз айтагъан масъала бар эди чи, алимлер биле туруп неге эрише деп, муна гьана. «Ва махталафаллазина утул китаб». Китап агьлулар, жугьутлар, христианлар эришип башламады деп айта. Бир-бирин капирге санап. Къачан? «Илла мин баъди ма жаагьумул илму». Оьзлеге Аллагьны бир этигиз деп гелген заманда ислам дин, тюз затны. Любой заман эришген заманда тюз затны гелтиргенде къабул этме тарыкъны гьакъында айтабыз. Динлени арасында болма обязательно тюгюл, бир динни ичинде болуп да бола олай. Эрише алимлер, бириси гелип тюз затны айта, къабул этмей. Неге? «Багъян байнагьум». Шо оьзлер этеген зат зулму деп айта бир-бирине. Англатажакъ гьали булан арив баян этип. «Ва ман якфур би аятиллагь». Ким Аллагьны Къуран аятларына инанмаса, «фа инналлагьа сариъул гьисаб». Аллагь гьисапны, жазасын тез этежек дей. Бизге узакъ гёрюнген булан, гёз юмуп гёз ачгъанда йимик гележек. «Фа ин гьажжука факъул асламту важгьия лиллагь». Эгер эришсе, шо вакътиде де, гьей Мугьаммад, динни масъалаларына сени булан, сен эришегенлеге айт: «Асламту важгьия лиллагь». Мен Аллагьгъа боюн бердим. Любой тюз затны айтамысан, сен, гьей, яхшы, алай сиз айтагъанны къойма, мен шу затда къалдым деп айт, англат барына да. Сен шоланы терс ёлундан бармагъанны бар халкъ билсин. Сен шолардан айрылгъанынгны билсин. «Ва ман иттабаан». Магъа ким табиъ боламыса, шолар да бойнун берди деп айта. «Важгьия» деп, бетим деп айтгъаны, мени бетими Аллагьгъа бакъдырдым деп айтмакълыгъы, ондан мурат, ай, юреги. Бет деп айтмакълыгъы, лап да сыйлы ери саялы бетин эсгерип къойгъан. Адамны бети бакъгъан сонг, чархы айрокъда бакъмагъа тийишли. Гьали гелейик. «Ва къулиллазина утул китаба вал уммийин». Айт алай адамлагъа, китапны агьлуларына, жугьутлар болсун, вал уммийин, обычный халкъ болсун, динден англаву ёкъ, просто таби болуп турагъан араплар, дин юрютмейгенлер, мушриклер. «А асламтум», сиз бусурман болдугъузму деп айтды. Англатгъан сонг бар затны. Бар затда мекенлик тарыкъ. Этемисен? Боламысан? Жавабына тынгла. Боламан деп айтамы, яда инанмай турамы? Сёз тарыкъ магъа. «Фа ин асламу», олар айтса, олар болдукъ деп бусурман болса, «факъад игьтадав», олар адашмакълыкъдан тюз болду. «Ва ин таваллав», арт берсе, «фа иннама алайкал балагъ». Сагъа етишдирмек, билдирмек элчиликни. «Валлагьу басирун бил ибад». Аллагь Гёрюп тура бары да адамлар этеген затны. Ва жазасын бережек. Бу аят тюшген дав булан Аллагьу Таала буюргъунчагъа. Просто англатып къой деген. Давну аятлары артда гележек. Тынгламагъанлагъа, къабул этмегенлеге болагъан затлар. Гелейик шаргьына. Гьасили, Аллагь гьисапны чалт эте деген заманда, ону маънасы Аллагьу Таала азапны бережек олагъа деген маъна. Сонг, فقد اهتدوا, олар тюз ёлгъа тюшер, бусурман болса деген маъна. Тюз ёлгъа тюшсе не бола? Талайлы бола. Аллагьны разилиги бола. Этген затларын Аллагьу Таала къабул эте. Амма сеники етишдирмек деген заманда, ону маънасы сен къыйналма олагъа дей. Мен бардым, бир зат да болуп гелмей деп бола гьали биревлер. Къыйналма. Сен башладынг чы, этме къарадынг чы, къаст этдинг чи яхшы затны. Уже болду. Аллагь ниятынг тарыкъ сени. Сен этме сюйдюнг чю, сени алдынг алды биревлер, токътатып къойду. Къыйналма. Аллагь сагъа шо сен этип тургъан чакъы зувап яза. Сен башлагъан эдинг. А токътатгъанлар, шо сен токътагъан чакъы заман азап алып тура. Шо гюнагьны къутсузлугъу, баракатсызлыгъы гелип тура шолагъа. Гёремисен? Огъар къыйналма сен. Аллагь гёре деген затны маънасы, Аллагьдан гьеч зат яшыртгъын тюгюл. Ким сагъа къую къаза, макру эте, Аллагь барын гёрюп тура. Аллагь гёре чи, парахат тур. Гьали сагъа айтса бирев, снайпер булан къарап тураман. Сен парахат юрю, сагъа алдынга чыкъгъан адам уруп йыгъаман десе бирев, адам сени йимик, сен парахат барасан, къоркъмайсан шондан ким чыкъса да. Неге? Снайпер бар. Аллагьдан гючлю зат бармы къарайгъан? Аллагьдан бек сакълайгъан адам бармы? Ёкъ чу. Юрегинг парахат юрю барагъан еринге. Юрегинг таза буса. Шу аят тюшген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан асгьабалагъа да: «Вёрегиз, вёрегиз. Сизге ким яман сёйлесе де, къарамай берип къоюгъуз», — деген. Шулай Аллагьу Таала буюра туруп, къой, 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 къой деп буюра туруп гелген аятлары 70 нече аят бар дей. Къоймакъ булан буюра туруп. ثم أمر بقتالهم. Сонг Аллагьу Таала буюргъан дей. Гьали энни къоймагъыз, таман деп. Гёресен, бир тюгюл, эки тюгюл, 70 керен къой деп буюргъан. Дагъы да кёп 70-ден де. Гьали 21-нчи аят. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Аллагьу Таала гьали англата. Оланы къой деди чи. Неге къоясан? Неге, бу дюнья булан битмей бар зат. Къойгъан болмайсан сен оланы. Аллагьны аятларына инанмагъанлар, пайхаммарларын да оьлтюрегенлер, пайхаммарларын да оьлтюрегенлер, сюйсе алимлени оьлтюрсюн. Негьакъ. Негьакъ деп неге айта? Пайхаммарланы гьакъ булан оьлтюрюп боламы? Гьакъ булан оьлтюрюп боламы? Пайхаммар чы, огъар ёл бармы оьлтюрмеге? Англатажакъ. Негьакъ адамны инжитме деп боласан тюгюлмю? Адамныки болуп къалып бола ошибкасы. Бар бир себеби инжитмеге. Пайхаммарланыки не себеби бар? Олар гьакъ ёкъ. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط. Муна мен айтагъан ери. Алай адамлар, Аллагьгъа инанмайгъанланы затларына къошгъан, адиллик булан буюрагъан адамлар булан ябушагъанланы да. Гёремисиз? Аллагь булан инанмайгъанланы арасына къошгъан, адиллик булан халкъгъа яхшылыкъны уьйретегенлер булан ябушагъанланы. وهم اليهود. Шолай затны эте болгъан ким бар? Жугьутлар. И подобие шол жугьутлагъа бола, гьалиги вакътисинде башгъалыкъ ёкъ. روي أنهم, жугьутланы гьакъындан хабар гелген, قتلوا, олар оьлтюрген, 43 نبيا, 43 пайхаммарны оьлтюрген. Аллагь оьзлеге йиберген. فنهاهم 170 من عبادهم. Шо 43 пайхаммарны оьлтюргени саялы, оьлтюргенлиги саялы гери ура болгъан 170 абид адам бар. Шо пайхаммарланы ёлуна тюшгенлер, этмегиз, не затдыр сиз этеген деп, فقتلوهم من يومهم. 170 адамны олардан оьлтюрген. Алдын пайхаммарланы олай Аллагьу Таала кёпню йиберип къоя болгъан. Алимлени санавунда пайхаммарланы йиберип къоя болгъан. 43 пайхаммар бир гюнден оьлтюрген. 170 Аллагьгъа къуллукъ этеген абидни де оьлтюрген жугьутлар. Аллагь сакъласын, я Аллагь, буланы ёлундан. فبشرهم, Аллагьу Таала айта. بشرهم деген затны дословно маънасы сююндюр дей. Ондан мурат билдир олагъа. بعذاب أليم. Аччы азап булан деген. Сююнч тюгюл о самом деле. Бек ачытдырагъан. Неге Аллагьу Таала сююндюр деп айтмакъны маънасы تهكم بهم. Бир Аллагьу Таала бир шоланы бир мысгъыллап, шо адамлар этеген зат, шончакъы да сиз биябурлукъ этдигиз деп. Гьали примерге алсакъ, гьали масала, сююнч айтайыммы деп душманынга айтасан, уьйлеринге от тюшген дейсен. Ону юрегин сен ярагъан кюй просто. О сююнч айтайым дегенде сююнегенде йимик эди. Уьйлеринге от тюшген дединг, бирден бир къыйналды. Адам сююнюп турагъан заманда къыйналса, дагъы да бек къыйнала. Гьали гелейик шаргьына. Гьали негьакъ деп айтмакълыгъы, о жугьутлар о пайхаммарланы оьлтюреген заманда негьакъ оьлтюрегенин оьзлер биле болгъан деп айта. Билмей оьлтюрмеген. Бир-бир адамлар билмей туруп этип къоя бир затны. Гьали сен эшитесен, ваъзаланы гёресен, ярамайгъанны биле туруп къаршы юрюйгенлер бар. Жугьутланы сыфаты шо. Биле болгъан. Неге гьали бизин пайхаммарны заманында жугьутлар оьлтюрмеген чи 70 пайхаммарны? Неге олагъа айта пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Олагъа эс тапдыра, шо сизин аталарыгъыз йимик болмагъыз. Шолар да этген эди шолай затны. И дагъы да неге айта булагъа? Гьали биз история дарсда охудукъ. Пайхаммар алайгьиссаламны булар да оьлтюрме айлангъан эди чи. Аллагь сакълады. Таш атып башына оьлтюрме айлангъан эди оьзлени янына гелген заманда. Мирно яшап тургъан вакъти. Шо саялы булагъа, булагъа да къыйыша шо аят. Шо гюнюнде пайхаммарланы оьлтюрдю деген зат, эртен пайхаммарланы оьлтюрген 43, ахшамгъа 170 абид адамланы оьлтюрген. Гьали 22-нчи аят. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Шол адамлар, алай адамлар, оьзлени этген бары амаллары, садагъа болсун, къардашлыкъ юрютме болсун, яхшы затлары батил болду дей. Сени адиллик булан буюрагъан алимлер булан, пайхаммарлар булан ябушсанг, битди сени ишинг. Не далил? Муна гьана Къуран аят. Динни, динчилер булан ябушуп юрюмек уллу зат, уллу балагь. Башгъа политикада, конкуренциялар булан да эришгенсендир. Ону Аллагь англай, экигиз де билмейсиз арыз. Амма сен Аллагьны дини булан ябушсанг, Аллагь булан ябушасан. Ким Аллагь булан ябушса, Аллагьу Таала ону боттеме айландыра. في الدنيا, боттеме айландыражакъ сени. Ахыратгъа къоймай. والآخرة. Ахыратда дагъы да бек. Шо боттеме айлангъанда уьстюнден къаплажакъ азапны. Ва амаллары дюньяда да, ахыратда да саналмажакъ шоланы. Дюньяда саналмажакъ деген маъна недир? Адам яхшылыкъ этсе, Аллагьу Таала бир иманы ёкъ буса да, дюньяда къайтара деп бола. Амма динчилер булан ябушсанг, шу этген затларынг бары да ёкъ, этмеген йимик бола къаласан. Башгъа яхшы затларынг. Аллагь къарамай къоя. Дюньяда да къайтармай шону яхшылыгъын сагъа. وما لهم من ناصرين. Ва олагъа Аллагьны азабын гери урагъан бир кёмекчи де болмажакъ къыямат гюн. Дюньяда да болмажакъ, ахыратда да болмажакъ. Гьали этген яхшылыкълары дюньяда да болмай деп айта шо илмуну есилерине. Китап агьлулар болсун, англай туруп, биле туруп этегенлер. Амма капир адам бар чы, Аллагьгъа инанмайгъан бир де. О адам, капир адамлар бола. Орус буса да бусурмандан яхшы деп бола бир адам бар. Этген яхшылыкълары, как адам йимик этген яхшылыкълары. Огъар ону Аллагьу Таала дюньяда пайдасын къайтара дей. Яхшы адамгъа. Эркин этип дюнья яшавун. Амма ахыратда болмай. Нече яхшы малайик йимик болса да о адам, болмай. Неге тюгюл эсе, ону шарты бар эди, бусурман болмакъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, этген амалларыбыз халис оьзю учун болсун, я Аллагь. Гьакъ затгъа бойнубузну берип гелегенлерден болуп, яхшылыкълагъа бизин ачгъычлар этсин, я Аллагь. Яманлыкълагъа киритлер этсин. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب.